Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ba'di ma'asil furuji. Utawi kena fasal siji kang tetep ing dalem mretelaken setengah pira-pira maksiate pira-pira farji. Apa farji akeh ya tek wong akeh maksude, ora wong siji. Misale kan ya fasil farji nan ya penak lho. Furuji ya tek wong akeh. Wa fi hadisina lan ing dalam hadis zina. Wa mimma asil farji lan iku tetep setengah sangi pira-pira maksiate farji azina utawi zina. Zina. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna zunata temesune pira-pira wong kang zina iku yaktuna bakal teka sapa zunat yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat tastailu khali mulat-mulat geni mulut barak niku jenenge mulat-mulat apa bahasa Jawane barak mulut barak apane furuju pira-pira farjine sunat mulat-mulat naron apane naron genine apa furujuhum apane naron genine yu'rafuna kang padha den kenal sapa sunat bainal khalaiki dalam antarane pira-pira makhluk binatmi furujim kelawan buasine pira-pira farjine sunat. Ade wis sedurunge dianune neraka wis padha kenal kae wong-wong. Ya ampun. Wah ampune. Iku wis dadi tukang zina. Yushabuna halikang den seret ala wajhi mengatasi raine sunat ilanar. Dadi raine deke isor sikile sing disleret. Fa idza dakhalu Muhammad kaya dalam marikalani mlebu sapa zunat ing nar yaksuhum mongko padha menganggoni niku nglambeni ing zunat sapa malikun mongko nglambeni ing zunat sapa malikun malaikat malik zuruan ing pira-pira klambi kere bae klambi kere minarin saking geni lho nyekel panase ngono wae malah diklambekno panasi aspal wis kaya ngono iki panas geni nek neraka terus dikelambekno itu piye bahkan walau di alamun den seleaken apa darkur zani adiro itu kabi kerene wong kang zina minha kang tetep saking zuruk ala jabalin ing atase gunung wa asbaha moko yektine dadi apa jabal iku Ramadan dadi awu diklambeni pirang-pirang kelambi padahal kelambi satu saja andai kata diletakkan di Gunung Kelut jeleput dadi awu kabeh. Tapi duduk Kelut pokoke gunung termasuk Kelut barang niku Sumaya kul mongko nuli dawuh sapa malikun masyiruz zabaniyah kumpulane para malaikat zabaniyah ngecos sira kabeh uyunaz zunati ing pira-pira mripati wong kang zina bimasamira kelan pira-pira paku cosen karo paku minarin saking neraka waduh mripati dipaku karo geni karo paku neraka wong pelaku duduk neraka lorone gak karuan kamana zor kaya oleh pelilak-pelilik kaya oleh ningali sapa apa uyunu pira-pira mripati sunat ilal haram hulu apa do mblenggu sira kabeh diahum tancangan tangane diahum ing pira-pira tangane niku lho zunat kama madjat kaya oleh ngladong ndawakno ngodot to mesti ngodot kaya oleh ndawakno to ngladong apa sih yat ilal haram wa qayyidu lan padha nalenono sira kabeh arjulan ing pira-pira sikile zunat kama masat kaya ele mlaku apa arjun lal haram wa yafaluna moko padha nglakoni sapa sisabaniyah bihim kelan zunat zalika ing mengkono-kono kayun ngecos ngecos terus hulun huluwun lan takyid ada tahlil dan takyid
Zakaru tulaken zalika mengkono kala Rasulullah sapa Samarqandi fil Jawahir. Iku anune wong zina. Lah zina niku karena dari makan. Wong nek mangan wareg akhirnya farjinya nampak. Nek farjine nampak akhirnya tinggal mampu untuk mengendalikan atau tidak. Kalau tidak mampu mengendalikan, karena kalau sudah nampak terus modot 2/3 akal hilang. Ya, koma zakaru zaba susah akli. Kalau sudah 2/3 akal hilang, akhirnya keinginannya selalu menggebu-gebu. Nah, keinginan itu kalau memang yang bagus, yo harganya mahal. Kalau di online kayak kan anak 75 juta, ada yang 100 juta. Nah itu kalau orang yang petani-petani untuk berlarian jelas gak mampu. Nah, yang mampu ya kelas-kelas yang banyak, harus punya duit banyak, arti banyak. Nah untuk mendapatkan harta banyak itu kalau buru macul, buru tani nggak mampu sangono. Nah bisanya harus dengan mendapat jabatan. Nah, karena jabatan itu ya jadi DPR sak umur sak usum mulai lebih dibandingno karo pegawai negeri sak umur si akeh DPR sak usum. Kalau sudah gila jabatan itu sudah gudang kemaksiatan. Gudang kemaksiatan semuanya ini gara-gara wedokan itu, gara-gara niku tok. Nah, hanya gara-gara iku tok. Padahal pada waktu itu akalnya hilang, padahal kalau sudah tidur, sudah selesai, sadar wis ana apa wis. Makanya orang yang akad nikah barang nikah motot akad siri ya kata nunggai, masalahnya gak suka kuat ngempet. Wisan kadang gak mikir setelahnya, tapi setelahnya merasakan sadar lagi. Kalau sudah sadar akhirnya ya tinggal dada wisan. Nah, boleh sana pati kepingin kamu sadar. Tinggal dada, ora nek rayuan maneh. Itu bahayanya tenggeriku. Waliwatu lan liwat wati dubur. Jadi ngelut niku melakukan perbuatannya kaumnya Lut, lawato yulawitu mulawaton niku ngelut ngumati Nabi Lut. Ya lek makna mati dubur itu sudah hanusan, tapi aslinya iku melok umati Nabi Lut. Dikai wedok ya ora gelem jaluke lanang, kon budal nang kuwat ngarep ya ora gelem senengane liwat mburi. Wis aneh tadi nyoto. Wa utawi liwat iku lajul hasafati nglebokaken helm. Au qadriyato kira-kirane hasafah fi duburi zakari ning dalem dalan burine wong lanang au unsauta dalan burine wong wedok. Haram niku lima krono hadis ruwiya kang den riwayataken apa anau temen sune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi layan duru ora ningali sapa Allah Gusti Allah ila rajulin maring wong lanang atakang ndulek untuk kang garap sapa si rajul garap sari rajulan ing wong lanang awi mroatan utawa ing wong wadon oleh garap fit duburi ing dalem dubure, bukan dia datang di dubure, datang ora iso to ngene. Lah sapiro ngene dubure. Wa qala sallallahu alaihi wasallam manutai sapane wong kumata lamun mati sapa man wa wa haliutai man iku yak malu nglakoni sapa siman amala kaum Lutin kelawan penggaweane kaum Lut ngene ku wau ngliwat ni wau lam yalbas mongkora netep sapa siman fi qabring dalam kuburan iman ila saatan angin sak jam wahidatan kang sediluk kang sepisan tok sak jam tok. Berarti wong mati sing kaum Lut niku lek dikubur nek kuburan sak jam tok terus langsung dan dijemput karo petugas.
langsung dijemput nisan sumaya pasu moko nuli ngirimaken sapa Allah ilaihi maring niku wau aman malakan ing malak yasbiu kang nyrupani sapa malak al khotofa ing alap-alap payah tofuhu payah tifuhu khoto payah tifu mongko nyamber sapa si malaikat so malakan ing man mata birij laihi kelawan suku lurune malak wayut rihuhu lan nguncalaken sapa malaikat sapa malak ing man mata den uncalaken fi biladi kaum lutin ing dalem negarane kaum lut diuncalon di kono kabeh langsung ndang dijemput mungkin jasadnya masih kalau kamu lihat ada di kuburan, tapi hakikatnya sudah ada di sana. Karena yang kau lihat itu dalam alam musyahadah, alam nyata. Padahal alam kubur itu bukan alam musyahadah, tapi alam gaib. Seperti hanya ketika kamu tidur, baru tidur jam wis langsung kumpul karo kanca-kancane di kono. Sedangkan temanmu melihat ya masih tetap ngono si pangganan kuno, tapi kamunya sudah tidak ada itu, sudah ada di sana gitu loh. Orang mati, orang kuburan niku ya orang mati itu ya seperti orang tidur niku. Makanya dawe Allah yatawaffal anfusa hina mautiha, Allah akan selalu menjadikan mati orang-orang ketika sudah waktunya mati. Walati lam tamut, dan akan menjadikan mati orang-orang yang masih belum waktunya mati. Kapan fi manamiha, pada waktu tidurnya anfus itu mati ini. Makanya kalau kamu ingin tahu mati ya seperti tidur. Nah, tidur itu kelihatannya orang enak sekali, kelinggar-kelinggar, nggak taunya dia itu dihajar karo grandong. Ini. Nah, tapi juga kadang-kadang kelihatannya sangat melas, gak ada yang rawat sama sekali, tidur di serambi tanpa alas, tanpa alas, nggak usah kelosok. Tapi dia malah justru ada di istana, ini istana merdeka. Wayukta bulan dan tulis ala jabhatihi ing atase batuke man mata opo aisun min rahmatillah. Jadi wis dikumpul di kono terus ada stempelnya, ini orang yang putus asa dari rahmatnya Allah, orang yang putus dari rahmatnya Allah. Berarti wis gak oleh rahmat belas mengai illam ya'fu anhu. Zakara zalika ing hadis sapa Abulis As-Samarqandi. Wa yuhaddulan den had sapa al-khulwa merdeka al-muksonu kamukson. Mukson itu orang yang pernah wati di dalam pernikahan. Niku jenenge mukson, berarti sudah merasakan. Ing kana lamun ana sapa sikur mukson iku mukallafan. Kuron kang merdeka. Jihad Quran kang merdeka wajidan kang nemu lil wati maring wati, wis tau wati oleh nemu wati kok iso nemu to ya bahasane kok ya nemu apa ya ana barang ilang apa piye ya pernah ngono lho, wajidan kang pernah nglakoni ngono lho ya, wajidan kang pernah nemu ini apa wati niku barang hilang apa piye ngono kae. Nah, lil wati maring wati oleh nemu wati mang binikahin sahihin ing dalam nikah sahih anane kurmang zakaron iku lanang anane kur au unsa utawa wadon zakaron au unsa oleh den khat birrajmi kelawan
Eko bizina kelawan sebab zina waliwat lan nglakoni penggaweane komlut oleh den khatmang birrajmi kelawan den terancam den ranjam kelawan dibunuh bil hijarati kelan den balangi watu al mu'tadilati kang sedengan la bihasoyatin ora kelawan krikil khawifatin kang cilik-cilik ya gak mati-mati lek cilik-cilik di alayatula supaya ora dawa apa takzibuhu niksa ing khur al mukson delok ndek video wong diranjam masyaallah wala bisa rawatin lan ora kelawan watu gedhi li ala tuzaffiqahu supaya ora ngelisaken mati apa sakharab ing man dicek ora ndang mati tapi aja suwe-suwe lek ndang mati faya futu mengkopot apa tangkilu ngapukaken al maksudu kan den sejo wal ikhtiaru utawi kol kang den pilih ku ayakune ento ana apa mawatu yurma kang den balangaken apa bima iku mil al kafi sak gedene sak kebake sak gedene epek-epek sak kebake epek ngene blak yo tang mene-mene wae tang masyaallah wala yurbatulan ora kena den taleni sapa akhir sapa al murjam al marjum ya sing dikhat niku supaya iso apa niku obah-obah golek apa niku rada ana istirahat aduh waduh kan rada ana istirahat ngono pas meneng masyaallah wala yukaya dulan ora den bondo ditaleni sapa si marjum wong kang den ranjam wajib bulan wajib apa ayu tawako yen to den reksa pal wajah au bil midari utawa kelawan niku jenenge padas aitin watu almus tahjari kang wis dadi apa atindut almustahjari kang dadi watu ndut sing dadi watu niku jenenge fadas lek padasan beda maneh lek padasan kan gaya adus lek padas niku yo lemah atos niku jenenge padas lembut kok jenenge kok ras-rasi ngono ya hatta yamuta singko mati sapa sih hatta yamuta singko mati sapa sih niku lho jenenge hatta yamuta singko mati sapa almarjum naam la rajma ora ana ranjam iku maujud alal mautu ati alal mautu ingatasi wong kang den wati fiduburin bal haddu balik utawi hati mautu iku hati ka hadil bikri kaya hati wong prawan apa hati wong prawan gini ku mi'ata jal dah azaniyatul niweni azaniyatu wazani fajlidu kulla waqidim minhuma mi'ata jaldah wa yuhaddu lan den had sapa ghairul liyane mukson air mukson bimiati jaldatin kelan 100 jilidan wilaan kali nuli-nuli ora kena di cecil-cecil saiki sedisan sampai 10 sampai 100 hari nura liqali ta'ala azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidim minhuma mi'ata jaldah azaniatu taiwadon zina wazani lan lanang zina iku fajlidu mongkon jlita sira kabeh kula wahidining saben-saben wong siji minhuma saking zaniatu wazani mi'ata jaldatin kelawan 100 jilidan wa taghribu sanatin lan den ungseaken setahun ila masafatil qasri maring
pelakon kosor salat fama mongko pelakon fauqa kang sak dhuwure masafatul qasri. Dan di Indonesia digawa nangge Nusa Kambangan. Nah, khusus penjara pengasingan di kono. Inro aku lamun ningali ini kulo takrib sopal imam. Kalau memang imam berpendapat harus diungsikan. Di anak Umar karena teman sahabat Umar iku horroba nundung sapa sedana Umar ghairul mukson. Nundung niku ya mengungsikan ya ndak buang ya ora lah ya dibuang kan ya ditundung atau dibuang atau ya rada enak ya rada kasar ya dibuang ya ditundung diusir ya diungsikan ya. Ila Syami maring negara Sam wa Usmana lan temen selisih dina Usman iku ila Misra nundung ing ghairul mukson maring tanah Mesir wa aliyan lan sidina Ali al Basrah maring Basrah pala yakfi mengkora nyukupi apa tagribu ngasingaken ing ghairul mukson ngasingaken utawa apa mang nundung utawa ngungsiaken mengasingkan utawa bahasane ini ngembarakno barang king umbaran ilama maring prakon dunal masafatil qasri kang saandhapi masafatul qasri ini ku 80 kilo 680 meter atau marhalaten walakin tagribuhu tapi wal yakunan becik ana apa tagribu buang to nundunge tengungsiakene ghairu mukson ila baladin maring kaliyan takribuhu iku ila baladin maring negara muayyanin kang den tertentuaken fala yursilu mongko ora kena ngeculaken ing tagrib ing niku lho ghairu mukson sapa imam irsalan kelawan ngeculaken temenan ora kena diculno langsung kan budal dhewe ngono ya kudu di bawa ke negara yang tertentu diantarkan. Wah niku jan wong gedhe temenan niku. Karena dikawal ya. Dan sing terjun langsung presiden memerintahkan kan mengawal kan ya gede loh. Insyaallah naudzubillah min dzalik. Wa dzalika uta mengkono. Wa dzalika uta mengkono mi'ata jaldah. Mi'ata jaldatin wa taghribu sanah iku lil khuri kedhi wong merdeka. Wa binisbi dzalika lan kelan separone mengkono mi'atu jaldah berarti 50 jilidan dan dilempar setengah tahun. Li rokiki kedhi rokik sing rugi ya majikane walau mubaat dan senajanane rokik itu mubaat payo hadu dadi ora didelok berapa kadar rokiknya ora diprosentase berarti lek setengah-setengah engko malih digawe pira 9 wulan ora dadi sing rokike di setengah berarti 3 wulan terus ngene. Separuhnya 3 bulan terus yang ini separuhnya setahun berarti 6 bulan 9 tahun 9 bulan enggak seperti itu. Apa ya kalau yang dimenangno rokike berarti walaupun rokiknya hanya sedikit. Fayu khatu maka den khat sapa rokik khamsina kelawan 50 jilidan wa yughra bulan den tundung den ungsaaken dan ngumbarakaken sapa sirokik niswa amin ing dalam separone tahun liqauli ta'ala fa iza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma 'alal muhsanat fa iza usina maka ing dalam malikarane den reksa sapa amat
fa in ataina maka lamun nekani ita itu sapa amat ita itu bifakisatin kelawan nglakoni penggawe kang keji fa alaihina mangka iku wajib ing atase atau melarat ing atase niku lho jenenge amat mukson sing fakisah nisbu mau tes parune perkara alal muksonati kang tetep ing atase pira-pira wadon muksonat kang ya den merdeka al harair minal azab itu kalau amat lah kalau abdun yo dikiasno maring amat nek ngono ae karena sama-sama mempunyai sifat rib wal muradu tawi kang den karepaken iku al kelawan azab iku al judu jilidan dadi kata azab niki lho nisfu ma alal musonati minal azab wal muradu ta kang den karepaken kelan azab iku al jildu li anna rajma krono temesi rajam iku qatlun wal qatlu ta mateni iku layun tasofu ora kena den paru setengah mati ora kena afata dzalika syarbini wa min dalan iku tetep setengah saking ma'asil farji ityanul bahaimi utawi garap pira-pira raja kaya niku wis gawe nek anu pisan marai nanti saya nek wong pisan ora ana wong belas wis gak kuat ngempet akhirnya enake wedhus ya wedhus walau milkau senajan miliki dhewe akhirnya amat yang miliki oleh iki amat berarti amat itu padha karo baim karena duwe nemen itu baim mari oleh ngawur ae ini enggak bisa dikiaskan dikarenakan al-farju atau al-buduk lillah wasawaun lan padha uga kana tutawi yen ana sapa apa bae iku makulatan kang halal den pangan daginge amla utawa ora makulah wasoki hutai kolsoke fi dalika ing dalem mengkono-mengkono ityanul baim iku takziru den takzir fakot lal hatub dukhat siji karena duduk sasaran ora iku jenenge abnormal karena tidak karena bukan tempat yang bisa mengakibatkan setrum lah padha dikaro dicepitno lawang ngono ae wa mislu hadalan iku madan iki alal hadura hadi qalibnu Abbas radhiyallahu anhuma rupane laisa alal ladzi ya'til bahaima haddun laisa ora ana iku alal ladzi narat ing atase wong yakti kang garap sapa alladzi al bahimata ing raja kaya apa haddun had rawaing hati sapa Nasai wa mislu hadza la yaquluhu illa an ta'limin niki husnudzon wa mislu hadza uti padane iki laisa alal ladzi ya'til bahim haddun to dawuhe Ibnu Abbas niku dawuh Ibnu Abbas iku layak kuluhuran dawuh ing hadza sapa Ibnu Abbas ing hadza gak mungkin Ibnu Abbas berani ngawur dawuh laisa alal ladzi ya'til bahim illa anta limin angin saking parulang minan nabi sang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abbas ditinggal Rasulullah sedo niku masih usia 15 tahun masih ulama junior tapi kemampuannya seperti senior. Sayyidina Umar mengakui, makanya pernah oleh Sayyidina Umar diperkenalkan dengan kiai-kiai senior, yaitu ketika Sayyidina Umar mendapatkan kejanggalan di dalam arti Al-Qur'an surat Nasr idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Sayyidina Umar janggal ayat ini. Kalau kita nggak janggal pancen nggak paham. Janggalnya di mana? Ayat ini yang 3 pertama memberi janji tentang keberhasilan, tentang kemenangan, tentang kepertolongan. Pertama, idza jaa nasru. Arti janjinya Allah akan datang, yaitu pertolongan yang asalnya sudah diharapkan. Wazulzilu hatta yaqula rasul walladzina amanu mata nasrullah
Ala inna nasrallahi qarib, di sini sudah dijanjikan idza ja'a nasr, kalau sudah datang berarti idza darfuni ma'ata yang tahaqqul wuqu'. Wal fathu, dan terbukanya Mekah yang akan dijanjikan oleh Allah, satadkhulul masjidal haram insyaallah amin. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillah, dan engkau telah melihat manusia berrombong-rombong afwaja sama yadkhuluna fi dinillah, masuk Islam. Ini kan kemenangan yang luar biasa, 3 janji yang utama. Nah kok ngono iku ayat yang 3 yang akhir itu kok fasabihu maca tasbih. Padahal ayat yang diperintahkan untuk maca tasbih, untuk sholat, itu ayat yang itu kondisi yang genting. Seperti ketika Rasulullah diperintahkan dakwah dengan jahri, fastaqim maru arid anil musyrikin. Dan ketika itu Rasulullah ya juga ngeter atau takut, terus Gusti Allah dawuh walaqad na'lamu annaka yadhiku sadruk fasabbih bihamdi rabbika wa kum minas sajidin. Wae ana genting-genting kan salat tasbih. Terus wastaghfirah, disuruh baca istighfar. Wong kon maca istighfar niku wong salah. Innahu kana tawwaba, dan sudah banyak tobat karena Allah menerima tobat. Ini melempar syarat menetapkan jawab wasatu mayuhni an jawabin qatulim qad yati wasatu mayulam yani kenapa wasatu yuhni an jawabin qatulim bal aksu qad yati nil makna fuhim. Lah 3 ini ayat yang terakhir ini dalam keadaan genting, dalam keadaan susah. Istighfar ini keadaan susah. Astaghfirullah minau kana ghafara yusisa malaikum diroro wayum dikubi amwali bapani. Nah, akhirnya Sayyidina Umar mengumpulkan para ulama-ulama senior-senior dan mengajak ulama junior. Ketika datang Ibnu Abbas, para ulama-ulama yang senior itu ya, nah ini mislu ibni anakku lah ya bisa muta ya santri padha karo anakku dan ini. Nah, ya biasa seperti itu. Akhirnya Sayyidina Umar tanya kepada para ulama-ulama senior tentang makna itu. Apa ya dengan letter-letter mengatakan kalau sudah menang, sudah dapat pertolongan, sudah banyak masuk Islam, suruh istighfar, tasbih, istighfar, tobat. Nah, itu ya duduk jawaban, itu terjemahan. Kemudian baru setelahnya jawab, sampaikan kepada Ibnu Abbas, bagaimana kau Abdullah, ya Abdullah, ya Ibnu Abbas. Ibnu Abbas mengatakan, la kama yakul ya Amirul Mukminin, bahwa bagaimana ayat itu memberi isyarah bahwa Rasulullah akan diambil oleh Allah Ta'ala. Wah, jawaban yang tidak pernah terbayangkan oleh ulama-ulama. Jawabannya ayat itu memberi isyarah kalau Rasulullah akan diambil. Nah, setelahnya, kenapa? Karena Rasulullah itu ditugaskan untuk mendatangkan pertolongan. Kedua, untuk untuk sampai membuka tanah Mekah. Ketiga, untuk mengajak orang masuk Islam. Lalu kalau sudah tugasnya selesai, sudah paripurna, setiap orang yang tugas paripurna akan diambil. Makanya selama ini para dokter-dokter belum diambil karena belum paripurna. Kalau sudah paripurna akan diambil dokter-dokter. Kalau kamu di rumah sakit kok sembuh, sudah akan sembuh, itu berarti menunjukkan kamu akan ditinggal oleh perawat-perawat. Makanya ketika saya sakit itu tekoni terus karo perawatmu. Terus pun Pak, alhamdulillah, oh enak. Anak kok penak. Yang ngeten iki ra sampean cekeli to. Nah, aja lek gak waktu lara ini sampean nyekel aku ngene-ngene iku ora di celadu bojoku. Ngene iki masih ana bojoku sampean nyekel aku lho ora apa-apa. Ini keseniorannya Ibnu Abbas dalam ilmu walaupun junior dalam usia.
Ibnu Abbas itu termasuk orang yang waktu lahirnya dicetaki oleh Rasulullah dan didoakan Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhul hikmata wat ta'wil. Makanya dalam mentakwili segala sesuatu tahu mengatakan tafsirannya Ibnu Abbas banyak yang nyeleneh terlalu panjang, terlalu apa itu namanya jauh dari teknya loh. Sehingga banyak yang tidak sama dengan tafsirnya ulama-ulama lain. Tafsirnya Ibnu Abbas kaulnya rada murah-murah. Wa idzan tafalan dalam hari kalane dari sepi apa hasabata maka tetep apa takzir. Karena apa? Takzir itu dilakukan untuk semua maksiat yang tidak ada had. Ya ana kira temenestune man iku atanekani sapa man bi maksiatan ing maksiat la hatta kang ora hatiku maujud ya ing dalem maksiat wala kafarata lan ora ana kafaro iku maujud wala diata lan ora ana diat iku maujud. Kesimpulannya takzir itu dilakukan pada maksiat-maksiat yang tidak ada hadnya, tidak ada kafaronya, tidak ada diatnya. Kalau sudah ada kafaro seperti puasa, mokel dengan jima itu enggak usah takzir sebab dicukupkan dengan kafaroh. Lihar walaupun itu dosa enggak ada takzir karena dicukupkan dengan kafaroh. Qatlun enggak usah ditakzir karena dicukupkan dengan diat. Tapi karena di Indonesia tidak ada diat yang ditentukan, maka dengan cara ditakzir. Wali anna dzalika lan kira temesune mengkono-mengkono farjine abaimah iku farji latamilu kang ora condong ilaihi maring farji apa an nafsu asalimatu. Nafsu sing normal iku ya ora condong. Lah rupane kaya ngono kok. Fala yastahi. Fala yustaha mokora den syahwati apa se farji toban ing dalem watek kang normal. Ya wedhus padha wedhuse mestine. Krana niku fala yuhadu mokora den khat sapa man ata bahima li anal hadda karena temesine had iku nama suri angin besine den lakuaken apa had zajiran ingkang nyekah lima maring perkara yustaha kang den syahwati apa ma ala taro anan saksa temesune awak-awakan iku layu hadura den had sapa saksu bisur bil bauli kelawan ngombe uyuh. Kenapa? Lima krono perkara karena kang nuturaken ingsun ya niku malayustaha la tamilu bihi nafsu. Nah, makanya dalam Al-Qur'an pun tidak ada larangan makan botol, juga enggak ada larangan makan watu. Kenapa? Karena memang tidak akan ada yang melakukan kecuali orang-orang yang abnormal. Jadi makan botol, mangan teropong, mangan kayak abnormal tidak salimah ya. Kan yo enek wong sing mangan botol, mangan teropong barang kae. Nah opo ngono iki. Ujung-ujungnya yang golek duit. Wa dzal qaulu tamiki qaul kuna somrtela kenal ing atas ya dzal qaul sapa Syafi'i. Imam Syafi'i waqatu alan mesti bi kelawan hadzal qaul ngene ku ditakzir sapa ba'duhum setengahe ulama walau aulaja. Iki cinta enggak keturutan. Mau uripe ora keturutan mati nih dia nih. Kan yo ora wedi ngono lho kadung tangi piye ngono kan ya. Wis kadung syahwat wis ora peduli. Walau ala jalam mlebuaken sapa wong fi farji maitatin ing dalem farjine wong wadon kang mati. Kaya mentolo ngono kae. Kadang sudah cinta sekonyong-konyong gurung keturutan kok mati. Wah parah nih.
Wala hatta makorano hati kemaujud ala rojeh. Kenapa li'anna karena temesune farjini mayitah walaupun bentuknya masih sama. Tapi iku la yustahawi soraden kepingini malah mestine diwedeni kok malah di sahwati ini jan hebat tuh. Tuhan ing dalem cara wate wallahu alam. Zakara zalika mengkono-mengkono lau alaja sopal kisni fi kifayatil ahyar. Termasuk maksiate farji maneh wal istimna'u lan onani jenenge onani amri metumani ngono lho. Onani ini amri metumani mestine ora onani ini yo ameni ngono lho. Amri metumani kan ameni ngono ameni ngono. Ayo. Binun wal bil mati ay ta'ammudu inzalil mani tegese amrih ngetokaken mani biadi ghairil khalilati kelawan tangane sakliyane wadon kang khalilah zaujah wil amat amahu anapun utawi istimna bima kelawan khalilah lan amat iku fajaizun ora apa-apa lek sing tangane sing wedok utawa tangane amat itu boleh-boleh saja. Saat ini malah ada desain boneka yang persis wanita dan hanunya itu ya didesain seperti hanunya wanita dan ada ya desain di jerone barang kono kempis-kempisi enak ngono barang kae Masya Allah. Nah itu ya ditakzir saja yo enek ngono kae. Walwat lan wati lil khalilati maring wadon kang halal bil khair awin nifas wayusanu lan den sunataken liman kedhe wong wati akang wati sapa man al khaido ing wong kang khat fi kubulia ing dalem kubule wadon kudu kubule haid walau bizina senajan kalan zina ida kana ing dalem marikarane ana sapa man iku amidan mukhtaron kang kena milih kang bebas kang karepe dhewe ngono aliman kang alim pitakin wabil khaidilan ngerti kelawan khaid opo ayat sedekah ento sedekah sapa man bidinarin kelawan sak dinar emas 4 gram berarti 2.400.000 rugi no. Au bima utawa kelawan duit wis apa wae lah yusawi kang madani apa ma ing dinar in wati alamun wati sapa siman ing haid fi bari daming dalam waktu banter-banteri getih ai bi halita sayuting dalam tingkah tambah-tambah getih ai qaribin tegese parek minis wimut datihi saking separone masane haid wa biniswilan separone haid kabagiatil maasi kaya sekene pira-pira maksiat niku lek wong mari maksiat kesunatan sedekah. Kabeh akeh maksiat ngoten niku maksude. Kaya setengane kaya kesunatane sedekah mau kaya sekarene pira-pira maksiat, berarti lek mari duraka mari maksiat ndangok sedekah ngono lho. Mbok menawa di kae nglebur karo dilebur karo pangeran. Karena sedekah daful pahala. Mari ngasoni maksiat bareng delok film kene langsung mulih karo nggawa jajan apa kae nebus dosa. Inwati alamun wati sapa niku inwati fi idbarihi inwati oleh separuh tapi cukup separuhnya apa separuhnya dinar lek wong maksiat liyane iku separuhnya dinar 1.200.000 saiki. Nanti mari maksiat apa kowe sedekah 1.200.000. In wati alamun wati sapa man ing khaid
fi idbarihi ing dalem waktu mungkuri getih mungkuri dam aima ba'da awaili tanakusihi tegese ing dalem sakwuse zaman sakwuse awal-awali kurange jam dimulai mengurang waya samiru lan dadi tetep apa ma ba'da awaili tanakusi lalu husni tumeka maring adus lha wis adus lek durung adus bagaimana menurut Imam Syafi'i tidak boleh kalau menurut Imam Abu Hanifah boleh karena firman Allah pengriko wala taqrabuhunna hatta yadhurna aja cedek-cedek wadon sadurunge putus haid la fa iza tatahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah lek wis adus ya fa'tuhunna garap-garapen min haitsu amarakumullah dari tempat yang telah diperintahkan oleh Allah aja sembarangan lho nah kata syarat itu faidah tatoharna itu kan kalam khobar menurut Imam Syafi'i sekalipun kalam khobar yang menjadi syarat atau istisna atau sifat itu bukan sifat isim fa'il itu ndak tapi sifat itu perkara yang membedakan satu dengan yang lain niku bisa mengeluarkan mafhum yang berarti faidah tatoharna sebelum tatoharna tidak boleh itu sama wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'a wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an tahura wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an tahura ma'an yutahhirakum bih wa yunazzilu minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih Allah Ta'ala menurunkan air dari langit untuk kamu sesuci yang berarti tidak boleh sesuci dengan selain air menurut Imam Syafi'i termasuk kalau dalam hadis jilat al-arduli masjidan watul badua tohuro yang berarti tidak boleh sesuci selain air dan debu tapi Imam Abu Hanifah enggak itu tidak harus mengeluarkan mafhum tidak mengeluarkan mafhum yang berarti faidah tatoharna tidak bisa memberi hukum kalau tidak waktu tatoharna sadus tidak boleh karena batasnya hanya yaitu batasnya pokok suci maksudnya suci niku yo itu suci dari atas suci ini putus mampet demikian pula di dalam air wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bih ya untuk sesuci tidak harus dengan air apa saja yang bisa mensucikan tidak masalah dengan dijemur dengan dikerik dengan dibakar apalagi diapakan lagi digosok-gosok itu gak masalah sudah suci karena izalatun najasa itu menurut Abu Hanifah adalah amrun ta'akuliyun bapak yang penting hilang tapi sehingga tidak ada istilah najis hukmiyah tapi cara Imam Syafi'i pokok harus dengan air kalau tidak dengan air walaupun hilang ini belum suci berarti najis hukmi barang ini karena najis ya hukumnya sehingga najis gak barang ini sekali najis tapi hukumnya sih bangga najis itu pandangan dari Imam Syafi'i itu karena melihat bahwa sarungnya Rasulullah pakaiannya Rasulullah dan maninya terus oleh Dewi Aisyah dikerik dikureki marno langsung oleh Rasulullah digunakan sholat. Ini menunjukkan bahwa kata Abu Hanifah bahwa menghilangkan najis cukup dikurek karena menurut Abu Hanifah mani itu najis sebab masuk di dalam ghaib termasuk makhraja minas sabilen padha karo uyuh padha karo
tahi. Kalau tahi karena Rasulullah minta diambilkan batu untuk istinja, ternyata diambilkan buar, tahi kering. Kemudian sahabat Rasulullah mengatakan hadiriksun inajis. Dalam kencing ternyata Arabi kencing disuruh membasuh, ini berarti najis. Nah, itu tidak ada pengecualian mani karena memang tidak ada dalil yang tegas yang mengatakan mani itu suci. Nah, dalil Abu Hanifah mengatakan suci, walaqad karramna bani Adam. Tidak layak kalau dikatakan najis, wong dimuliakan kok lengan nih. Nah, itu kan masalah najis orang yang dimuliakan kan wong iki manusia kan ora kan ya bisa. Ya dari ini kan dalam istidlalnya ternyata ya enggak harus sore dalil ini dulu ya. Nah, pokoknya yang penting cocok dengan logis, dengan logika kan ya sudah cukup kan. Nah sekarang dalilnya pakai takbirnya pakai masalah mani suci. Ya itu kan harus takbirnya sing ngene di kitab-kitab Imam Syafi'i kan ngoten nih. Nah, Syafi'i ya, tapi kalau dalam Quran hadisnya kan nggak pernah menjelaskan apa. Oke gak enek Quran, yo enek tapi gak enek, ngono. Eneknya nggak menjelaskan mani yo, menjelaskan walaqad karramna bahwa Nabi Adam itu dimuliakan. Itu cara istidlalnya beliau. Beliau kita untung kok wah wani karo dalil niku ngoten. Lah saiki ana dalil sore ngono kae jan kae tapi gak langsung lafate ngono gak wani jan. Iya kan nanti ibaratnya gak sore niku kan ya. Gak wani jan. Tapi ibarat fikih sore wis wani. Ana fikih padahal sorenya itu ya karena dibuat oleh musonefnya, oleh mustahidnya. Nah, tapi kan aslinya kan nggak sore loh. Yang semacam ini ilmunya istihad, ilmunya untuk mengambil hukum semacam itu. Sebenarnya nggak begitu rumit, tapi idroknya nih ulang ini. Ya semuanya ihtimal, bener enggak ya semuanya sih ihtimal. Dan mayit itu juga menurut Abu Hanifah najis, wong mati itu najis. Nah, tapi sucinya bisa didusi karena memang diperintahkan untuk didusi. Nah, tapi cara Imam Syafi'i mayit itu menungso ini kurang najis. Padahal di kono kan nama khara'alaikum maitata wa dama itu semuanya maitah tanpa pengecualian. Dan tidak ada untuk mengecualikan manusia suci kan gak enak, dalilnya ya ora enak loh. Nah, Imam Syafi'i ya enak, walaqad karramna bani Adam ya bangga ngono ya. Kok dia tuh takrim mana maitata hu tohir. Nah ngono. Iku Qadiyah itu sing jenenge dalil iktidha. Ketika dalil itu iktidha rawan untuk berbeda pendapat. Ngoten lho. Nah, iki nek wis tekok kono niku waduh wis. Delok hukum wis ya bisa seperti ini bisa, ini bisa, ini bisa. Itu akhirnya terjadi pekeh meniku ngono iki. Ya kita ya masih orang wani temenanan ngono ya sih kalau memang agak apa itu namanya mendesak dan seterusnya dan gak begitu rawan ya enggak masalah. Nah, saiki kita ngarani zakat kimah wis wedi ini banget zakat ngono ya. Ora ini takbir sing soreh. Lah kabeh soreh kene. Mai dadine digawekno dhewe wis soreh kabeh. Niku.
Fa idza wati abainal ing kita tatahur. Nah niki. Berarti wis putus tapi durung mandi. Wa idza wati dalam mari kalewati sapa wong bainal ing kita ing dalam mari kalane putus wa tatahur sunah tatahur bima zikir kelawan separone dinar. Ya niku 1.200.000 rek. Wa yatakaru lan dadi balak-balik apa tasadduq bitakaruril wati ilam yatasaddaq senajan durung sedekah sapa wong ama saking permasalahan keblongan sadurunge wati. Nanti mari wati terus wati-wati beberapa kali walaupun durung disedekahi biyen niki double. Mestine lek nyolonge beberapa kali kan hati pisan to sing akhir. Iki gak berapa kali ya itu double. Ali kali sallallahu alaihi wasallam idza waqa'a dalam hari kalani jimu sapa rajul wong lanang ahlahu ing ati utawa ceblok. Agek wapo kan ceblok kan. Bahasane niku bahasa sopan. Ini wapoa. Manane jimu ya rada sopan ngene. Tapi ora enek ngene. Jimak niku wis bahasa sopan di bahasa Arab, tapi kalau di bahasa Jawa kan sudah tidak begitu sopan malian reneh. Tawa kok dalam mari kelani wuku ngene malah penak san. Sawara jiluwang lanang alawi ing istrine ing bojone rajul. Waya hal utawi ahlun iku khaidun khat ing kana lamun ana sapa haid iku jaman ahmaro nek khate niku ora khaite niki ing kana lamun ana apa khaiduhu ngene gede khate niki jenenge pada istighdam. Pada istighdam itu ada satu lafaz kemudian mempunyai dua ganda karena ada domir yang kembali tapi makna yang lain. Itu jenenge istighdam. Ingkana lamun ana apa sih jamu khaidihi ngono. Khaiti haid ikut jaman rupa geti ahmar kang abang. Falyata sodak bitinarin. Falyata sodak muka sodaka sapa sih wong bitinarin kan dinar. Wa ingkana lamun ana apa sih wa ingkana lamun ana apa sih niku lho dam iku asfaro getih kuning falyata sodak muka becik sodaka sapa wong binis bitinarin. Rawai hadis sapa Abu Dawud wal Hakim bakal khaidilan iku matani khatwi mak ing dalem hukum zikira kang kena pemah anfasa utawi nifas apa dalika Syekhul Islam Asy-Syarqawi au ba'dan kita ihima. Lah iku mang antarane ing kita lan tatahur sunah tasadduk. Nah lha iki wis anu maneh iki matan kemang salah beda maneh. Au ba'dan kita ihima jane baleni utawa ing dalam sawise pegoti khat lan nifas berarti kita imam waqobral husli lain dalam sadurunge husli yang dimaksudnya ya qoblat tatahur au qoblat tayamum jadi tafsir itu lah bahwa qoblat tatahur lau wa takbiri tatahur aula. Nah, kenapa doamu sebab tidak usah menyebutkan tayamum ini itu kayak Zakaria Al-Ansari. Au qabla tayamum inta adamil ma'in dalam marikalannya ranane banyu. Hadza utawi iki. Pak dan kita ihima itu termasuk maksiat. Maksiat geniku wati bak dan kita ihima wa qabla husli. Maksiat iku mazhabu aksari ahli ilmi mayoritas iku mazhabi akeh-akeh ahli ilmi. Qala al-Baghawi wa dzaba Abu Hanifah ila anna maring temesi kelakuan iku izan kotu ing dalam mari kalane pegot apa jamu agetiye wadon li aksari khaidin maring li akeh-akeh khaid wis pos berarti wis lebih saka 10 dina wa ya utawi aksarul khaid intawi dalam munggu Abu Hanifah iku aswatu ayamin 10 dina ya juzul zauji ya juzu nang zauji apa hisyanuha nungkepi nutupi wadon nutupi apa ngemuli wadon qoblal husling dalam sadurunge adus cara Imam Abu Hanifah ora apa-apa
sekalipun belum mandi kebetulan Gusti kok tungkepi ngono ya. Wakola soal iku yang kaya paya adem-adem ya kena taklid nggih Abu Hanifah. Ngerti adus waduh adem lho Mas ya wis Abu Hanifah ini. Wakola sapa mujahid atau wus ida salat dalam arikalane ciwok. Ini cawi niku. Dadi ora usah kudu adus lah wis. Pokoke cawi wae wis. Ora kudu adus cawi wae iki. Ha ngono ae wis penak. Nah, itu ada memperingan. Akal lumakil. Nah, aku saran dalam hari kalani wis ngedusi ngono. Sapa jiwa cawi ngono. Sapa se wadon farjine wadon nyawii farjaha. Nah, ini bahasa Jawa niku hebat. Podo-podo basuh tapi sudah beda namanya, Lah sing dibasuh iku jenenge cawi. Ya justru nang lisan apa hisyanuha qoblal ghusli. Iki cara Mujahid, cara Atta dan Imam Tawus Makdudun minas Syafi'iyah. Iku sahabat yo ini. Tawus sahabat. Tabi'in. Nah, itu kalau wanitanya sudah membasui atau sudah wawi diperbolehkan bagi zaud apa hisyanuha. Niku wau. Ngemuli ing wadon. Maksudnya ya ngemuli karo awake lho, ora kemul-kemul anu kae ngene. Qoblal ghusli dalam sak durunge adus nutupi ngene. Nutupi karo awake. Bahasa Inggrisnya ngeloni. Ngono ya durung sore bisa ngeloni tok masih waktu kan ora apa-apa to ngene. Wis ngomong karo wong ora balik ya repot ngene. Lah iya kan ya. Inta wis rampung kal Bagawi. Au ba'dal husli utawa ing dalem sawise adus ya maksiat. Kalau memang bila niatin kelantan pon niat. Au ba'dal utawa ing dalem sawise adus ma'afak disyatin sertane sepine syarat min suruti kang tetep sange syarate huslin. Walhasil durung sah aduse walaupun mari adus saya aduse durung sah mangga maksiat ngono lho. Kesimpulane. Nah, ini ngerot dengan bukan Hanifah itu adus ora kudu niat tok. Wah sudah adus kan sudah selesai karena juga ini atau dalil sing adus kudu niat ngene gak enek. Wong sing penting Pak silu wujuh aku wae aku nang marofi kene ya. Nah, terus kata taktasilu wala junuban ila bilisabil kata taktasilu. Nah kan kudu niatin diurene. Tapi Imam Syafi'i pakai dalile yo inna malak malu biniat. Lu imam malak malu biniat itu kan hadis masalah orang yang apa itu hijrahan. Ya itibar bi umum bil lafzi lebih khusus sahabat ngono ae. Kan lafate umum ngene. Jadi kalau kita lihat dalam pengambilan dalil Imam Syafi'i kan sederhana. Nah, seperti wajib tartib di dalam wudu. Yo dalile fata bima bada Allah. Padahal fata bima bada Allah itu dalile haji lho. Iku sa'i di sofa karo Marwah, tapi yang digawe dalil nang kono karo Imam Syafi'i. Lah kira piye ning ngono iku jelas tidak berbicara soal soal iku lho wudu kok sa'i kan waduh kok wudu kok sa'i wow. Ya jawab ya balik tidak balik tibar bima fi umumil lafzi tidak khususi sabab. Ngono ae jenenge ngene. Asik kalau kita lihat tidak jadi kita kan kompeten banget dulu. Tapi dari semacam itu kan enggak begitu menakutkan kan.
Terus kita belum ahlinya ya wis ora usah. Ya Allah, menunggu. Alasannya ketika Kanjeng Nabi niku yang kita bil mulabdi sebagai hati dan melibatkan dari Sabir. Waktu Kanjeng Nabi salam kepada Abu Dzar, beliau sholat sampai 3 kali nggak dijawab. Setelahnya sholat akan yang menakan tuji bayar Abu Dzar. Apa enggak dijawab? Untuk anak musallian ya Rasul, saya sholat. Nah, anak musalli terus Kanjeng Nabi jawab Allah asma'u qala ta'ala istajibulillahi wa lirasuli dan ta'akum mayuhikum. Padahal mayuhikum itu maknanya perkara sembarang urip itu tafsir-tafsir hanya ilmu dengan atau perang. Tapi Kanjeng Nabi tidak dijawab salamnya kok menggunakan ayat itu. Padahal ayat itu untuk perang atau ilmu. Oh ini berarti Kanjeng Nabi mengajarkan, memberi isyarah, dalil isyarah, memberi isyarah bahwa di dalam memahami Quran itu aja letet-let mulai. Ya anal huslah karena mestinya adus al khaliyah kang sepi apa adus aniniat awis sarti iku layasiku dalil larasah fa wujudul husli mengkau ta'i wujudi adus iku kaadamihi kaya ora anane adus. Nah, karena hadis innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in manawa. Nah, jika para sufiyin manawa itu manawa itu adalah untuk dalilnya wajib ikhlas, tidak boleh musyrik kepada Allah karena likul limriin manawa ngono ae. Dalil niku dalam Quran dengan pakai tafsir isyari, tafsir isyari pakai isyara-isyara itu satu ayat bisa memberi makna dengan berbagai macam. Seperti para sufiyin pakai dalil innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin niku hadiah Gusti Allah. Hadi sedekah Gusti Allah yaitu masalah hadiah hidayah. Orang yang akan dikasih hidayah itu diantaranya kudu fuqara, betul-betul wong sing butuh nang pangeran tok. Jadi sing nang makhluk ora dikai. Wal masakin dan orang-orang yang hatinya sukun anteng nang Gusti Allah ngene. Wal amilina dan orang-orang yang ahli ibadah, ahli ngamal ngene. Wal mu'allafah qulubum atahu ini mu'allaf qulubum itu orang yang gak ahli ibadah, ya orang masakin tapi karo Gusti Allah atine langsung diseret kaya dene Sakharatul Fir'aun, wong kafir wong sihir langsung diwenehi hidayah. Ini kan nafsiri ngono niku tafsirannya wonten kitab Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani niku. Tafsir Al-Jilani. Betul mana tafsirannya itu. Banyak gak sama niku, gak membicarakan soal zakat. Yaitu sesuai dengan makam, sesuai dengan idroknya. Makanya Gusti Allah dawuh laukan al-bahru midatan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jibna bimislihi madada. Kenapa? Karena bisa ditafsir beraneka ragam macam. Mulakot khalaqal insana ego ini bi aksani takwim iku yo tafsirannya sambrek-brek
beda bab, beda sufi, tauhid dan fikih menafsirnya beda-beda. Nah, seperti cerita gitu saja. Kalau kamu kan ngadis sing cerita-cerita ya kayak cerita kayak guyon-guyon kayak cerita guyon. Tapi cerita itu kalau orang fikih ya bisa menggunakan hukum. Secara Imam Malik apa itu miskin? Orang yang butuh kerja. Dalil lebih wa amma safinatu fakanat masakina ya'maluna fil bahri. Padahal kan ya ceritane anu ta iku. Apa itu jenenge kapal sing dirusak Nabi Khidir. Seakan-akan kan dia ini anu blas. Makanya Imam Syafi'i mengatakan bahwa di dalam inamalak malu biniyat atau di dalam sesuatu yang dikatakan banyak tapi tidak banyak, tidak ada, sedikit itu dikatakan tidak ada, sedikit itu dikatakan tidak ada. Itu ya pakai cerita. Waktu menghukumi dengan ada orang datang pada Imam Malik bertanya bahwa saya telah menjual burung, kemudian dengan si pembeli dikembalikan katanya tidak berkicau, padahal ya burung itu kadang berkicau kadang tidak. Terus saya mengatakan kalau sampai burung tidak berkicau istri saya tertolak. Nah ini sudah ketolak atau tidak? Imam Malik ya sederhana, sudah ketolak karena kamu mengatakan kalau tidak berkicau istri saya ketolak. Pada waktu diam kan nggak berkicau, berarti wujud syarat. Imam Syafi'i enggak. Maaf, bolehkah saya bertanya kepada beliau? Ya silakan. Nah, banyak berkicaunya dengan tidaknya banyak mana Pak? Ya banyak berkicaunya, tidak ketolak. Loh kenapa? Karena kata-kata berkicau itu bukan berarti terus menerus. Pokok yang penting banyak berkicaunya itu sudah dikatakan berkicau terus. Loh, kamu dari mana dalilnya? Nah, dalil yang disampaikan oleh Kiai kemarin. Kiai kemarin banyak apa itu namanya Imam Malik memberi cerita. Harusnya cerita bahwa Rasulullah diminta izin Fatimah bin Zuhair untuk kawin. Nah, Rasulullah karena dilamar Muawiyah dan dilamar Abu Jahmin. Rasulullah mengatakan sebelum ini Abu Jahmin yang fakula soal atikihi. Abu Jahmin nggak pernah lepas tongkat, nggak pernah lepas pikulan dari annya. Karena Abu Jahmin itu orang yang menjual bangkelan. Padahal dan Rasulullah pernah dihadiahi kain batik terus disuruh menukarkan itu. Nah, lek Muawiyah rajulun sok lukun nama lalahu, rambut pondok belas. Ini. Nah, ini kota Imam Syafi'i sudah bisa menghukumi kok. Kecerdasannya beliau, idroknya itu lebih. Rasulullah mengatakan apa itu namanya tidak Rasulullah mengatakan seperti itu, mengatakan tidak pernah lepas tongkat, padahal Abu Jahmin ya tidur, Abu Jahmin ya makan, ya tidur, aku ya mandi. Pada waktu mandi kan ya dilepas kan ya pikulanya. Pada waktu tidur ya dilepas, tapi kok gak pernah lepas tongkat. Berarti kata gak lepas itu ya bukan terus menerus, enggak. Masya Allah ini akhirnya. Lah guru dengan santri yang semacam itu indah sekali ini. Ora seperti sekarang kalau gak manut gurune wah. Indah dalam pemikirannya indah. Di cerita-cerita itu saja sudah bisa digunakan untuk hukum. Kita ya mana ibaratnya? Ya, Imam Malik mewajibkan mualah di dalam wudu ya hanya karena ada orang
musik usolah di dalam tumitnya belum terbasuh, terus oleh Rasulullah diperintahkan wudu. Kok tidak diperintahkan membasuh tumit? Ini berarti harus ada mualah. Kalau mualah tidak wajib, mestinya diperintahkan untuk basuh tumitnya saja. Terus Imam Malik mengatakan tidak wajib niat. Wong orang itu masih bodoh, kenapa tidak diajari niat? Mestinya kan dia harus diajari niat kan ya. Ini Rasulullah tidak melakukan itu bisa menggunakan dalil. Makanya di dalam orang menjual kurma 1 takar dengan 2 takar, itu kalau memang dimakan untuk haram, Rasulullah gak mau barangnya. Jadi diterima oleh Rasulullah, tapi mengajarkan, oh itu riba, jangan seperti itu. Nah, kalau itu haram, mesti kan harus dikembalikan. Nah, padahal itu riba. Nah, coba. Apa? Oh, karena itu tidak tahu apa. Ini loh. Nah, terus bagaimana dengan akilu riba itu haram? Yes. Iya kan boleh. Kalau kita bicara dengan nanunya, dengan manhajnya, kalau kita bicara dengan takbir yang kata ya beda-beda, takbirnya kiai ulama beda-beda, akhirnya membingungkan juga. Paham nih? Ngaji malah dijak bingung. Iya, ini ngajinya aja, ngaji manhaj malah tambah diajak bingung itu loh. Ngasah otak. Mengontrol. Nah, tidak kritis. Nah, sing diarani fakih itu niku diajarkan satu masalah bisa mengembangkan. Kalau kita mengatakan tidak bisa mengembangkan sekali, berarti tidak ada fakih sampai sekali sampai kiamat. Iya kan? Mengembangkan sendiri nggak boleh, taklid nggak boleh, harus ada anunya. Berarti sampai kapanpun tidak ada namanya fakih. Baru kalau ada yang mengembangkan dari Mesir, dari anu kita berani. Berarti yang mendapat legal fakih hanya sana saja, di sini nggak boleh. Ya repot lah gitu ya. Kan definisinya pakai kan gitu, diajarkan satu bab bisa mengembangkan kemana-mana. Tapi kenyataan kalau mengembangkan kemana-mana tidak boleh karena tidak ada takbirnya. Ini piye kira-kira, bingung kabeh. Padahal dalam NU sudah dikasih ada taklid man haji, tapi digunakan pejengan saja. Nanti rumusan legalitas taklid man haji itu ada digunakan, ya itu nggak boleh dipakai tapi. Imbasnya itu permasalahan yang semacam itu karena ketidakseimbangan. Nah, bagi yang tidak mampu itu nanti kalau diajak ke sana kejadian, makanya bersikeras harus pakai ibarat. Nah, tadi lah sing malas-malas nilai ibarat ini guys malah kalah terus gitu. Nah, kemudian ibarat itu semakin banyak kitab semakin bingung. Kan harus mutolak apa gitu. Wadah ini sampai mati gak mari-mari lah. Nah, kalau saya berpikirnya sederhana, kitab biyen gak enak, ngono lho. Eneke karena mengembangkan, ya. Iya kan? Adanya kitab besar-besar karena taklid itu, mengembangkan itu. Nah, yang namanya qaul mukharraj, kembangkan gini lah.
Dan insya Allah kalau kita pakai itu, semuanya akan beres, gak ada mauquf-mauqufan. Kalau saya sederhana, kalau gak berani silakan, kamu gak usah ikut, gak berani yuk. Nah, ini sing repot kok terus wah iku liberal. Lah. Lho, apa batasnya liberal iku apa? Ini lho. Tapi kan semacam itu. Kalau sudah tidak pakai takbir katakan liberal. Adalah mahwa liberal, wama atau kama liberal. Liberal itu berbicara semuanya diperbolehkan. Gak pakai dasar. Karena dasar nggak ada liberal. Gampang menuduh. Makanya gampang menuduh, gampangan itu karena menunjukkan kagetan. Kagetan itu mergo kurang ilmu gitu loh. Lek jembar ilmu nih enggak. Yes, wajar-wajar saja, silakan. Nah, saya datangi Habib Muhammad datang di sini, datang tanya, uang itu wajib zakat apa tidak? Uang dibeli, uang wajib zakat apa tidak? Saya jawab, ngomong ngalim. Jadi anak ujab tuh, walam ungkir, malam yujib. Anak ujab tuh, walam ungkir, malam yujib. Kenapa orang ingkar malam yujib? Karena memang emasnya bukan uang, emasnya emas perak. Tapi bagi saya, kenapa emas perak? Karena asman, alatul be. Sekarang asman, uang bukan emas perak, semuanya. Yang kan biasa ilati samania kan gitu nih. Nah, tapi walaupun ilati samania, menurut yang Al-Har tidak termasuk ribawi. Kenapa? Ribawi itu abudi. Itu makanya walaisal furuj minal riba wa in rajat rawajam nukut. Kenapa? Maksur. Yang tak butuh maksur. Ngeten nih. Ubah nih amben nih. Gitu nih. Pola berpikirnya ngoten niku nih. Nah, pikir yang semacam itu walaupun hadis sudah beberapa kali baca, belum tentu bisa menolorkan dari nonton karena itu idrok. Dan idrok itu bukan kecerdasan. Kalau saya, menurut saya, bukan kecerdasan. Tapi hujan. Memiliki hujan dari Allah, hidayah. Gak mesti orang cerdas itu bisa ke sana karena cerdas itu karena mikir satu, fokus dipikirkan. Itu enggak. Hadisnya enggak fokus satu hadis macam-macam lah ini. Itu seperti saya mengatakan hujan itu dulu dalam bahasa masail waktu menghukumi masalah hukmu tarodi, sholawat bainal taraweh. Itu kalau kita tek dalam Bughyatul Mustarsyidin, kalau memang takoda sunatan bi khususihi bid'atun. Kalau menganggap sunat bil umum, ya tetap dapat kesunatan. Nah, itu hanya memandang sholawatnya, karena tidak memandang yang lain. Ketika saya melihat hadis Bukhari, Masya Allah, saya sangat terkejut, nangis. Masya Allah, inilah hidayah ini, hidayah. Saya langsung katakan, sholawat itu hukumnya sunat dan dapat 2 pahala. Mengapa ini? Tarot itu sunat, dapat 2 pahala. Siji, pahalanya memisah, kedua pahalanya sholawat. Kenapa hadisnya sore? Nah Rasulullah an wasbi sholah bisolah ilah yang takilah ya takalama bikalamin akhir. Loh, hadis itu gak mengarah ke sana. Dan hadis ini kita baca, tapi hanya
mengatakan kesunatan intikal karena hadis ini saja, tapi untuk idrok sampai baca sholawat di dalam tarawih itu merupakan kesunatan dan ada dua pahala. Satu kesunatannya untuk fasal, kedua kesunatan untuk ya sholawat. Nggak sampai ke sana. Akhirnya ya menghukuminya dengan pakai sholawatnya saja tanpa memandang itu ada alasan fasal. Masya Allah, melani sampai karena asoka ilmaman takut jamalin. Ini kok dalil ini sampai cari di kitab gak ada. Ada tapi gak ada gini kok sini. Ini wong Wahabi gak nutut terus amalia wong NU. Makanya yang orang itu ya hidayah itu gak bisa hidayah Masya Allah. Saya katakan hidayah karena saya mengatakan hidayah banyak baca hadis itu berkali-kali pada waktu dulu tidak ada sampai ditunjukkan ke sana tunda. Nah hidayah itu diberikan kepada sing mujahadah. Waladina jahadu bina lan ahdiyannahum subulana. Makanya di dalam kajian fikih itu diperintahkan oleh Allah untuk bertanya kepada ahli zikri, bukan wong sing maca kitab ndak. Fas'alu ahla zikri. Lu kenapa kok ahli zikri? Lho ini kok bukan ahlul ilmi, padahal tafsirannya ahlul ilmi. Karena ahlul zikri mesti ahli takwa mesti ahlul ilmi. Karena nggak mungkin itu takwa tidak punya ilmu. Nah orang ahlul ilmi belum tentu ahli zikri. Masya Allah. Wes. Dan selagi dia kita ya umpama gak iso pahami tek donga nang pangeran. Allahumma zidna ilman wa fahma ya kasifal muskilat isib anal hujuban wudiyatil ma'ani hatta nattali ala khafiyatiyatil muskilat wa khfadna minal khata' wa dhalam wa anta muwaffiqu kulli amrin wa anta alamul ghuyub. Wis ingin waktu Pak balengane Pak Marjo ngaji bingung murate Kubaya Kumet ngaji ini bingung murate piye ngene. Batin jangan batin. Ini kalau kuncinya sama buka nih kalau buka nih loh. Allahumma ardina iman wa fahma ya kasifal musilat buka nih. Enak nih. Kemudian dengan Yai Nawawi Banten. Ini kunci lah, ini kuncinya kan wangi. Kuncinya tutup kunci handuk ya kan. Angel lagi memiliki hidayah. Benar. Maka Imam Malik Ibnu Malik hanya karena mengatakan faikotan alfiyata bin Mu'ti langsung apa itu namanya frep ini gitu. Apa kecerdasannya hilang? Enggak. Hidayahnya yang tertutup. Gak percaya orang ngapalno dagangan ngerasa ngapalno pirang-pirang ya ngapal, gak usah ngapalno cerdas kan. Tapi kan ngapal-ngapal Asmaul Husna mulai perapal-apal lu kan sampai terang-terang tahun gak apal lagi. Ngapa hilang cerdasannya, hidayahnya sih kayaknya. Makanya kalau istilahnya Quran kok hilang itu karena dosa, bukan karena gak ngeres. Karena dosa. Waduh, selengene iki wis gak kena gawe sombong-sombongan malah gak iso. Kalau sombong-sombongan malah entek, pamane entek.
Ndi mang. Jadi alasannya mandi yang tidak menetepi syarat keadamihi. Kita dikupas keadami ini ya dawan iku jane. Karena apa lah inama abalku jenenge dikatakan la wudu'a utawa inama malu biniat ai inama wujudul amal biniat. Berarti la wujuda amalun illa biniatin. Amal, ono amal kok wujud kok dikatakan tidak wujud ini bagaimana? Amal wujud dikatakan tidak wujud. Itu kalau Imam Syafi'i cenderung dikatakan ada musyikhah. Sebab wujudul amal adamihi. Nah, Imam Abu Hanifah hendak cenderung kamalul amal. Sebab adamul kamal adamihi. Nah, misalnya biasanya ngaji wong akeh, ndi wong iki kaya blas ngene ya. Lho padahal yo enak iku lho ngene. Nah, semuanya dalilnya Masya Allah. Nah, kalau kita mengkaji manhaj beliau gak iso kita nyalah masalah satu-satu kabeh makul plak ngalim. Lama halu hurmatil wati utawi harame utawi panggonane harame wati fi halil khatani fas iku ilam yatahyan lamun ora dadi tertentu apa sih wati lidaf izina. Waduh iki nek ora di ngene iku ya contoh yang semacam itu saya nggak bisa nih. Gak bisa menggambarkan mulai gak wati wedi izina wis ora kuat ya jadi di sini kan ya dicancang. Kayak sampai wedi zina ini lho nih. Yang alasan yang semacam ini loh saya nggak bisa gambarkan ini. Ini sama dengan ada orang datang jalan dikawin ke karena wis runcung-runcung. Nah, dengan suaminya sudah ditolak, tapi belum ada suratnya. Kemudian saya nggak mau kan. Karena daripada itu dosa dan sebagainya, ya dicancang aja, dicampur sama pedus, dijawab ngono ya. Oh, ya mestinya lek gak halal kok aja runcang-runcung ngoten lho. Ora terus dikrabekno. Gak kena dicancang lho ya. Yang mulai kan. Kok khawatir zina terus dipaksakan. Lah kok lek runcang-runcung karo mahrome piye ngono iki zina. Ya sembuh kasusnya sing piye ngoten niku. Wa ila lamun ora yata ayan kitab izina pala kurmata li ana krato mesti kelakuan iku ya takib nglakoni sapa wong akofal masyataten li tafi asadima krana nolak luwih banget-bangete perkara lur masyataten. Bayang bagi apa wujub wajibe wati sina idin dalam marikalane yata ayan wa qiyasul dalika khulul istimna. Nah ini halali istimna biadi kelawan tangani wong khasita ayana. Nah niki enten kaya napa nika jeneng rabi asik mondok lho ya. Bila terganggu akhire mboten saged mboten kiat. Waduh, aku dia kedayuan kaya ngene ya bingung ini. Mboten kaya terus mboten kiat lek terus ana rabi niki nggih gagal kabeh iki. Buh. Piye jawabanmu ngono kae? Ya walaupun toh enggak kali kok gak wis 80 sampai 99% kan yo gagal terus rabi nu kayak gini. Demi mendapatkan ilmu sedurung tutup ya akhirnya istimna biadi. Ya rabi karo tanganmu. Kasita ayana kadzali kalim kono tafil zina fal watu mongko utawi wati bil khair iku muqaddamun dan dinginaken ala zina wal istimna iku muqaddamun ala wati bil khair wa ala zina lan dan dinginaken ing atase zina walau ta'arud lamun dadi anyar dadi pertentangan apa watu zaljatihi wati bojo wadone lanang fi duburiya ma zina
napa kowe? Apa ndek ngarepe niku gak kenek napa piye ngono, ha? Oh biar sadakan gambian to buntu apa kubul. Ayo ngomong buntu kok rapi. Ya wis rebuntu. Mergo rupane wayu. Lah golek liyane rapi kan sing gelem, sing enek sing buntu. Nasibmu. Ini kayak enek iki. Iki kan carane tamsil ya bener contoh ngene iki, cuman kok jalane mengadang-adang orang niki mbuh ya. Niki ora dijukuk saka contone. Iki kamu ambil dari manhajnya. Kalau terjadi ta'arud disebut gantian diambil mafsad akadu mafsadaten. Contohnya yang kalau sing apa itu agak golek terjadi. Aja sing longko-longko ini. Yang longko-longko ini kan ya hampir belum pernah ada loh. Kan ini radio yang ini hampir belum ada nih. Kutimal awal. Li'ana lahu yang boleh kalau saya nggak pernah dengar ini. Karena merapi lah ini buntu. Li'ana lahu kalau teman-teman ikut tetap ke bewang al-istimta'u biya kelawan al-istimta'u biya kelawan wadon berjumlah wali anak kasih kelakuan ikulah khadah. Balik di telok sing niki lho. Li anallahu al istimta' biya fil jumlah. Nilai sampean kritis. Istimna niku apa ada sing fil jumlah. Kok di sini kok dimenangkan daripada wati fil khat. Padahal wati fil khat dalam artinya sing wedok, itu dijumlahkan dengan wedok kan diperbolehkan. Nah istimna kan enggak ada. Ya mungkin pertimbangannya mazhab bahwa istimna itu dalam mazhab lain ada yang memperbolehkan karena justru apa namanya juz badani. Mungkin dalam itu kalau tidak kemungkinan alasan dianalisis istimta' fil jumlah mestinya kalau dianalisis istimta' fil jumlah bahwa wati fil khat itu muqaddam alal istimna. Karena istimna tidak ada ini. Diperbolehkan ngeten ngene. Ngeten iki lho ini. Ini lek kritis kuwi, lek burung kritis. Diwaca ngono lah ya sepenak malah kan miskil ngono lho. Wali anu lan silakan kula khadara ing atase lanang bisalika kelan kono waktu zaujah bil haid waktu bidubur tapi lek haid ana hati lek istimna kan yo ana hati ya apa dalika syarqawi